On today's video, we wan talk about how can you tell if your kpekus is sweet. If you're interested in this video, you watch to the end, you're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where we give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle, especially the things of the hustle room, wey dem still dey call am taboo topic. How you go take know say your kpekus sweet? Before we talk about that, make we talk about how you go fit take know say your kpekus no sweet. Yes, una go come still ask me, kpekus dey sweet pass each other? Yes. Some people kpekus no just sweet at all. That is why I dey always dey recommend kpekus sweetener. Okay? If man knack you, e no come back again, e no enjoy anything there, e no feel anything there. Not all, some just wan test wetin you carry waka. Whether e sweet or e no sweet o, dem don do, dem don go. But you see that one wey go still come back, dey beg for more. Na you go dey tell am say, "But you don knack na, make you dey go na." No, something dey there wey sweet oga, wey make oga no wan go. Then you go come see this set of people wey e be say, as dem dey knack you, to come na war. Then when you go come ask dem say, "Ah, come now," e go say e no just know, e no dey tey like this before o. E no just know why e come dey tey. Madam, your kpekus no sweet. Kpekus wey sweet, dem knack am for 30 minutes, 40 minutes, dem no come, and dem no get medical condition. Omo, your kpekus no sweet. Go and prepare some of my kpekus sweetener, make you take sweet your kpekus for oga, make oga dey enjoy am. How will you now know say your kpekus e dey sweet? You see that kpekus wey e be say before oga go just do ta ta ta, e don come. And oga no get that medical condition wey dem dey call am PE, say e dey quick dey come, wey dem dey call am premature coming. You get am? Oga no get am. But since e meet you, e go dey tell you say, "Ah, e no just understand, this thing too sweet." Some get that medical condition, but dem go dey put am for your kpekus head, say your kpekus too sweet. But you go know whether na who dey quick come or na your kpekus na e really sweet. You get wetin I dey talk? This thing still dey happen to some married couple. You go see say no matter how, you know say that your husband, e dey go outside, e dey knack for outside, but if e never knack your kpekus, e mind no go reach ground. Why? Because that man need varieties, but your own is sweeter. A lot of kpekus no need kpekus sweetener, but if your own no dey sweet, go and check my videos. I don do a lot of kpekus sweetener. Most of my kpekus sweeteners dey enhance ovulation. So you are going to be very careful, especially if you no wan get belle again. If you wan still get belle, do am. E go dey sweet, e go dey sweet oga, pikin go dey come jala jala. Una understand am? So if your kpekus no dey sweet, no too quarrel with the man say e no dey quick come, because your kpekus might be the reason why he's not coming, if there is no medical condition wey dey do the guy. Una know the way we dey talk am for Susan Herbal Tips. We dey talk am as e be, especially the things of the hustle room wey dem still dey call am taboo topic. Remember, guys, health is wealth. Don't auto-medicate and don't self-diagnose. Always, always seek the help of a doctor. And I will see you all again on my next one. Bye.